To guys, finally mui Tibirihat lungong ikkunu. Gai gai jangor. Te more Letesurittun bike-ko bare don di. Te ikkunu Tibirihat lungongi. Te gome main adamot lungongi te ikkunu ole je jaganot agong nahi, iben puron mane ibe jaga elo, puron elakka enuju manuj te ikkunu enuju prai hom oyon ittun mane eboladi jeyondoi main iyet, main India te enuju mane Bangladesh border-o hure hure senelai, tenga hure hure senelai manuchun ittun jeyondoi. Te video bo sei thago, henjan lage tomar. Ekkunu ei jaganot mui rest gorim hanukkon. Ei rest gorim ole karonan ei eboladi je Bangladesh border-an age te siyot ole mane India-ttun Narendra Modi, je nahi amar India-t Prime Minister age, te je Bangladeshot ekkan mane college tuli der, sen ibettun dege. Te tumi so, tomare ekka zoom gurinei degang se college-an. Ei iben nahi mane Modi iben tuli dette ai. Mane Bangladeshot te dan gocche de ai Modi. Te ekkunu je jagagan age sen, ibet ole age mondir elo. Ei bohut bojor agedi mane enuju ekkan mondir elo. Ikkunu Moddho Sora sindi mane tullon doi tara. Nole polle mane Tibirihat-o mondiran ibet elode ai de. Te muiyo ekbar dekkonge sokken ekka sigon sigon elung. Ikko do mondiran ittun transfer gocchon karon pengsino bare pore no, mane India-t nanu pele no pare de ai iye Bangladesh border-ot pore senelai ibettun mondiran. Iye, ui Moddho Sora idu nejeyon. Nole do area bo thik se guri dol. Tumi se paror. Full area bo henne. Agedi dol dol gaj elak aro. To guys, finally mui Tibirihat lungongi. Te Tibirihat-tan ittun dori start oi. Te oboladi ole field-o age, te aro bajaran age oboladi. Ekdom mane camera-gan lore nuo nuo vlog banana. Te ekkunu mui explore gorongotte ole gai gai direct Bangladesh goda guri emboi. Te video-un continue sei rago. To guys, ekkunu mui Tibirihat lungongi, jiyot nahi tournament soler, siyot ebo hara start no oi, hakkere te hara start obo. Ekdom mane Bangladesh border-ot solette ei tournament-an. Ei ibe. Ei dol bridge-o. Te ei bola indi ole iye Bangladesh jan. Te age ibet mane ittun duri mane bajar boje. Te ikkunu ei bajaran indittun transfer gocchon. Karon Bangladesh-o border-o ai pore. Te ei oboladi ole Bangladesh jar. Te ekko undi bajar boje ei oboladi. Te senela tumi so je henjan lage tomar guri ekkan. Ibeni bajar bojede ai, goda side ebela obola gurinei. Te podan sot degong age. Te polle mane se je nahi mujungedi dego sen. Te aro ei picchedi age bajar boje. Te mui ikkunu je jaganot agong siyot ole age mane bajar boje, Tibira bajar. Te ibeni bojede ai de age. Ei ibeni bajar bojede. Ikkunu do ui India bidire nejeyon, nejei India bare pore senera bajaranittun transfer gocchon undi India bare nejeyon. Ole ibeni boje age. To guys, sa heyo ami nigilong ba sana heyo. Te tumi video judi gom lage de like goccho, comment goccho, te next vlog-ot te lak pebong aro.